Evet, kestane topluyoruz. Şu anda kestaneler olmuş. Yağmurdan sonra açmışlar işte. İşte güzel kestane. Şunları da alalım. Miraç, şunun içine atsana şunları. Ne oldu oğlum? Çocuk yedim. Yeme. Bak şunları da al oğlum. Yemedim. Şurada var ya. Yok yok, dağılmış bak. O şeyin altında var. Onları da al. Ben onları alamam. Biraz toplayamıyoruz. Dur. Bak şunu at bu tarafa. Şöyle. Şunları aç. Ben bunları alırım. Çubukla gülüm bu tarafa doğru at. Çubuktan. Bu sene az var kestane herhalde. Ormanın güzelliği. İşte. Harika. Evet Miraç. Torbamızı getir bizim yanımıza. Şuraya koy torbamızı. Torba. Şunları da bakacağız. Bak şunlarda falan. Var mı? İşte şu anda kestane var. Ne oldu? Ha, Şöyle yaparken kırdırdı. Oh. Ya. Allah'a emanet olun dostlar. Hayırlı günler.